Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 19, һарын литэ 21, бимба. Шара морин үдэр, дүрбэн ногоон мэнгэтэй, түмэртэ һуудалтай. Энэ үдэр элдэб үйлэ үүсхэхэдэ, эм хэхэдэ, хурим, найр наада хэхэдэ, гэр бүлэ болоходо, таряанай ажалда, шэнэ гоёолто хубсаһа үмдэхэдэ, гэрэй барилгада, худаг малтахада, гүрэнүүдэй, арадуудай хоорондо хэлсээ баталхада һайн. Гэрээ худалдахада, адуу һургахада, урилдаа хэхэдэ, мал адуу худалдахада, сэрэгэй хэрэгтэ, түмэрөөр ажал хэхэдэ, тушаалда ороходо, операци хэхэдэ, наймаада муу. Үһэ абахада муу, үбшэндэ дайрагдаха. Харгы зам гарахада һайн. Бар, туулай, үхэр жэлтэй зондо һайн. Гахай жэлтэй зондо муу. Булта амгалан һуухатнай болтогой. Баяртай.